ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y hunto nos ta cana bay dilanti. Tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djabierne dieseis, si? Dieseis? Dieshete. Dieshete di januari. Dor mi ta pensionado mi ta corda riba e fechanan. Ma acaba di tene un interesante programa di deporte ke mi nifica ke aña aki nos ta bay mira den aña 2020 deporte ta bay move na Boneiru, alo menos den e organisacion. Mas spera cu ta berdad pasobra un federacion di deporte ta sumamente importante pa un pais. Einan bo ta canalisa tur subsidio, bo ta canalisa entrenamentu di liderato deportivo, bo ta yuda clubnan específico pa nan set up nan administracion. Pues nos ta spera cu e grupo cu a cuminsa awor aki lo por duna contenido na nan ambicion y en berdad lanta esey pa esunnan cu tabata tey duna cooperacion pa asina e Sport Federatie por bira un realidad aki riba nos isla. Pues, awe, djabierne, turno liber. Nos a kuminsá djaluna siman pasá, djaluna ku a kaba aki, nos ta tin Ibis Roos, nos ta tin Gezaghebber, ke mas nos ta tin yu? Nos ta tin diferente hende. Gezaghebber ta ayera, nos ta tin Clark Abraham, djamars nos ta tin e presidente di AVW. Pues tin diferente tópiko dje siman aki ku bo por interkambiá ku nos, pero tambe temanan ku abo ta interesante fe dia nos ta ba ku verlòf, ku vakansi, diesun di desèmber dje dianan. Hopi kos ta pasa i kin mas importante kin kon nos ta mira 2020 bai ariba. Feliciano, bon tardi. Bo ta Bon tardi. Si, ami ta tin un kona kachete papiando di deporte, no? Mi ta bolbe bin riba e asunto, anto awe e palabra mentiroso a kai. Sus. Ya. Ibi, Ibi ta haña ku e e meneer pasobra el a gaña e ta un mentiroso i di dikon un gaña no un gañadó pasobra e palabra Of mal informadó. Si ta meskos ku e e kachó ami ta haña ku te ta ladron Si. pasobra te ta ladra. Ok, Ya. E ta ladradó, e ladron. Si. Ah bo. Ok, bon, pero mi pregunta ta lo siguiente, no no mi mi ta keda Of bo insisti ponencia. No, ami mi pregunta ta, mi tin gana pa pa un hende bin ku un kontesta, pero un kontesta kaminda mi ta haña un kontesta satisfaktorio. No ku mi ke men ke mester na positivo ni negativo, pero ku ta bisa mi tende ki ta asina ki e kos aki ta. No. Gobièrnu por sigui gaña manera e ta gaña? Sí, no. Ah? Sí, pasobra m'a bisa hopi a kaba gañamentu no ta, gañamentu di gobièrnu pa ku pueblo no ta piká. Gañamentu pa ku gobièrnu pa su konseho insular ta piká mortal. Gañamentu pa ku ku na Boneiru òf mal informá. Dus no ta un. Mal informá ta ta un kos di moral. Pero wak, pasobra awor aki mi ta bolbe. Bo tin lei pa kastigá, ka lei Mi ta bolbe tende, kada bes ku Watty bisa e kuenta ku a hisa e diesinku por shento, Hisa, hisa a hisa belasting. Sí. No bin ku gañamentu trose Sí. palabranan, usa palabranan bunita. Sí. Ta hisa a hisa belasting. Sí. Inventá un kos pa hisa Sí. belasting. Pero nos sa ke sèn ei no ta bai wòrdu usá pa deporte. Ya? Ya. Mi sa adelantá ku ta un mentira e No, konsei pero ta. einan sí, einan sí Awor. e mentira ei sí ku e Konseho Insular por korigí. E Pero. mayoria di Konseho Insular por bisa, Tende, mi ta bai di akuerdo ku e 700 mil Pero dòler nan lo ku. no hasié pasobra e e e mayoria ta esun ku ta gañando nos Ya, kaba. anto Ya? esei sí mi Bon, por yuda. awor ami lokual ku mi ta bisa ta, tin grabashon dje kos ei, kaminda nan a deklará ku ta p'esei e ta bai wòrdu usá. Sí. Ku tur e kosnan ei. Tin prueba ku nan a Korekto. deklará. E Korekto. kos ei no tin, no tin un, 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 mi, mi ta kere den hues, mi no tin konfiansa den nan. Pero mi ke men di no ta eksistí uno ku kisas por ta, por ta un rechter i no un krommer, manera Nos ta kere ku nan tur ta. Anto ku ta bisa, Tende, señores, aki sí tin prueba ku bosnan a gaña, anto bosnan mester stòp di gaña pueblo. Mi, mi no sa kiko por hasi bai ku un, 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 un kaso di prueba pa bai wak ke kos ei por stòp. Pasobra si no, De asina ki e kos aki ta bai sigui, gaña, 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 anto era ya mi ta komprondé pueblo por por bisa, tende, Bo ta gaña, mi no ta vota pa bo mas, pero pueblo sa caba cu e siguiente tambe ta un gañador e ta. E ta un cadena. Ta pakico tin cu keda sin vota pa esaki? Pasobra e ta un gañador sabiendo caba cu e siguiente cu ta bini te gaña mescos, pasobra niun hende un tin un manera di stop e di gaña. Ok. E punto fundamental ta akinan cu si democracia ta funciona manera e mester ta, Bo tin ku keda purba di separá podernan fe otro. Bo tin ku purba di laga poder hudisial no drenta den e poder polítiko. Pasobra si no e atrobe e kos ta brua. Bo tin ku laga, bo tin ku separá poder di ehekushon, esun ku ta ehekutá lei, keda leu for di dje. Mi sa ku tin diferente kaso ku mi mes a yega hiba na Ministerio Públiko. Ke ta bisa bo tende purba prome p'e kos e wòrdu solushoná den polítika, pasobra den polítika anto e ora si e. Sa kaba k'esei no no por pasobra ya. No pero bo a puntra un pregunta mi ta purba kontestá paske mi tur hende ku ta pensa dos plaka e sinti ta bisa tende e e polítika mester madurá di tal forma ke mes ta E mes ta sa, mes ku abo ku ta radio, ku bo san ku ta grupo di periodista, mes ta sankshoná otro tende, no ofendé hende, no trese notisia ku ta kalumioso, verifiká notisia promé ku bo tres'é. Bo por kada bia ku abo trese un notisia, no di papia, ku ta kalumiá mi, por kore bai wes mi ta wes kòrtá bo, pero ki mi ta gana ku esei? Te gana nada ku e. Wes ta bisa bo rektifiké, bo ta rektifiké djaluna, bo le gaña gaña riba mi djamar. Oyente bo ta na liña. Mi ta bin bèk riba dje. Esei ta interesante si. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi, ta Eva Zaragoza. Eva, konta. Sea, basta bon. Tende ke, pa kuminsá, m'a duna, mi ta duna Feliciano rason. Si. Di loke ke el a bisa awor ei. Anto, awor aki, promé ku mi ke bin ku mi remarke, mi ke pidi bo un fabor. Dal bai. Ora ku mi kabi papia, Contesta mi manera un dos of tres minuut despues, pasobra ta e telefon cu mi ta tende radio na dje actualmente ta cune mi ta bel. Dal bai, dal bai. Na un momento rek bo minuut tampoco, dal bai. Ah wel bon, tende ki ta pasa aki. Mi kier a puntra abo, Si. pasobra bo tambe ta ta diputado antes, bo tambe ta ta den cosnan, no? Correcto. Bo no ta kere cu tin Otro formanan pa anda ku Hulanda ora nos ta papia di e kareteranan di Boneiru pasobra mira ki awor ku awa sera kai un par di dia bon si bo mira un desastre ku tin e kuenta di kuminsá ban di skol ku koi kensnan aki no e kon nan tur ta politikanan ku nos a kustumbrá kuné mester tin un manera mi ke sa di bo ku bo sa pasobra mester tin un manera ku bo ta bisa Hulanda tende ki manda mashin nos tin hende pa traha kinanan o sin tin hende pa traha manda hende pa siña nan kon traha e mashinnan. Paso mester rematiá e kareteranan di Boneiru mas pronto ku ta posibel. Esei ta unu. E menernan no ku ta kana un moña yòn einan ei ku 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 flamingo, otro ta ku plastic, nan ta kòrda ku tin hende paso e flamingonan ei antes nan ta bon bon. Tempu ku un ta tin tantu Caribisch Nederland ku trafiko ku tur e konai, flamingonan ta ta bon bon. Hendenan mes a bini bin kana ta hunga ku e flamingonan, saka potrèt di nan. Anto awo tin flamingo ta muri, flamingo ta hasi kiko, flamingo ta kua, ta besi koi makaku ku flamingo, anto hende ta gana tiki sèn riba e lugá aki, hende ta pasa hamber riba e lugá aki. Ta ki falta nos anto? Anto pa mi bai mi ultimo punto, mi ta bolbe bisa, si nos keda un pueblo, mi ta bisa nos pasobra mi tambe ta parti di Boneiru, si nos keda e pueblo sin bèrgwensa ku ta sigui vota pa kos ku e sinbèrgwensanan i ta parti ora ku tin kampaña polítiko, nos ta keda ku e problemanan ku nos tin aki pa resto di nos bida. Ami ta sobreviví nochi pasobra mi sa kon sobreviví, pero bo sa kuantu no por? Anto prizòn ta yen di esnan ku no por sobreviví. Dikon? Pasobra hendenan aki no ta hasi nada pa yuda nan. Danki, anto mi ke tende e konan respuestanan aki dos minüt. Sí, oké. Bon. Bon, mi ta, mi ta kuminsá ku, sí, mi ta kuminsá ku eigenlijk e di dos, òf e último ku el a pone di, e ta keda insistí, pueblo ta sinbergwensa, e ta keda vota pa Mesko, mi ta mar'é ku loke Feliciano mes a puntra mi. Pa e pueblo ta konta Mesko. E pueblo, si e proceso di e pueblo madura den conocemento di politica, den conocemento di gobernacion, si e pueblo cu nos nos tur yuda siña e pueblo y vooral den den scolnan trece bek derecho estatal, trece bek den scolnan kico ta esencia di gobernacion di un pais, kico ta esencia di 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 bon gobernacion, si si esey no tuma lugar. Anto nos keda ku nos sistema la mi un ratu antikuá di ku politika ta solamente ken ta pone e banda mas mas popular toka ora e kampaña, ken ta parti mas flanè, ken ta parti mas bandera, ken ta hasi mas bochincha si bo ke yam'é asina ora di kampaña. E proseso di madurá politikamente nos pueblo tambe ta keda stanká i e ora bo no ta saka E mayoria dje pueblo ku ta bo ta sak'é for di ignoransia. Bo tin ku saka un pueblo for di ignoransia polítiko. Un pueblo ainda, nos pueblo ainda ta kere ku e e ta dependé dje diputado, siendo ku ta net robes pa di di derechi. E diputado ta dependé di dje. Pues e e einan tambe ta un proseso ku nos mester hasi via di edukashon ku e pueblo. Foral kuminsá ku e muchanan hóben na skol, kuminsá laga nan komprondé kiko ta nifiká goberná un pais. Si bo goberná, bo a drecha un kaya, no? Bo tin mester di saka potrèt. Pasobra ta parti di bo obligashon. Meskos ku mi tata ta bai traha pa e trese kuminda na kas, meskos ku ami ta bai traha pa trese kuminda. Mi kas, fia ta fe ora ke baha fe outo, bisa nan hip hoi awe mi a traha, bo sa tin pan pa kome. Ta un deber, un deber ku ta mará na e funshon ku bo a tuma. Taba tum'é, kumpli kuné i lo no kere ku e pueblo kita bobo. E pueblo ta mira ku bo ta hasi bo trabou bon i e pueblo rekompensá bo si bo ta hasi bo trabou bon. Mi ta bin ku e dos otro kontestanan pasobra mi tin oyente na liña. Oyente, bo ta na liña. Ey, bon tardi oyentenan, bon tardi nochi, ta bano. Mi a kaba tende na notisia wei ku nan ta biniendo ku e kedando kla ku un planta pa kriamentu di alga pa biobrandstof pa produsi awa na Bonaire aki. Lima, bis'e na Lima. Korekto. Pa kria lima. Korekto. Awor ami ta bisa no mi tin eksperensia ku e solar. Parti Afrika nan ki tur ta buta plantanan di solar pasobra si bo buta molina di bientu Bewegen de delen vergen onderhoud en zijn aan slijtage onderhevig. Solar no. Bo bai produci alga, bo mester inverti mas tanto den e produccion di esey pa bo por bai produci e biobrandstof, pa bo produci awa. Siendo cu amigo bo tin e solar e nana ta por nada bo ta haña solo. Ta por nada bo ta haña solo, bo no tin niun problema mas cu bo tin cu mira bo baterianan etc. Ya. Abo bo ta bai inverti un kantidat di plaka den un kos nobo ku nos no sa ke lo bai resultá ainda, kaminda ku tin algu kaba ku ta resultando ku nos por biba fo'i dje. Pasobra solo no sin por nada. Anto esei tabata mi kontribushon djawe. Mi mi ta kere ku e diskushon ei mester sigui. M'a putra, m'a purba haña e hende ku a a reakshoná kasi meskos ku bo riba Facebook, m'a purba pa haña su adrès. Su direccion pa mi por trece den nos programa pasobra e ta reclama bisando berdad aparentemente ta bisa cu web ta haci tur esfuerzo pa bringa tur hende cu ke pone solar riba nos isla anto ta biniendo cu tecnologianan nobo no proba ainda pasobra awor tin cu bay haci investigacion pa crea energia etcetera y en berdad hopi hende ta bisa dicon no ta haci uso mas extenso di e energia solar. Ta bon kisas pa esunnan di web, mi ta pidi wak mi por haña mi amigu di ingeniero Roy Silberi ku ta hopi den versá di esei, ku su gerensia ta permitié bin duna un splikashon ta dikon no ta sigui hasi esfuerso den energia solar komo un energia alternativa i ku a bai hopi dilanti e teknologia segun mi i ku esei lo por garantisá unu ku nos tin Koriente duradero, energia duradero. Dos, ku tin kontinuidat i stabilidat di koriente. Osea, mester ta asina si ku ora nos tin solo e teknologia di tal forma ku kada bes koriente ta kai afó. I di tres, ku ta esun mas importante, ku e ta baha e kosto di uso di energia pa nos hendenan. Esei ta un un e tres kosnan ku segun mi ami mester guia pa tuma un desishon riba esei. Pero mi ta buska e meneer y tambe e meneer di di web pa nan trece nan discusion y trece informacion cerca nos. E di dos cos cu Eber ta puntra tabata asunto di flamingo. Ta logico, ami ami no ta mir'e como nada straño, mas cas, mas red di coriente, mas waya den area, vooral den e area caminda cu flamingonan ta hospeda, area di Belnem, area di Zuid. Ken ku ku dos plaka pasa wak ta enorme konstrukshon ta tumando luga einan i ora ei ta naturalmente ta na gobièrnu huntu ku Stinapa huntu ku esnan enbolbí pa mira kon nan ta kuida i protehá e flamingo pa e no tin kañ'é den e desgrasia di dal kada bes den waya bira malu etsetera òf muri i bo a komprendé ta asta kuminda ta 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 hasi nan malu. Pues esei ta Flamingo. E di tres, e ku ta e promé ku bo hasi, ta kaminda di karetera mi ta bin kuné bèk pasobra a drenta un yamada. Oyente bo ta na liña. Nochi. Oh, ese meneer Un bon tardi. Ta, ta, ta fijo. Sí. Bo ke duna un, un punto pa mi, pa mi contesta Eber su de laatste pregunta? Sigur, sigur no, sigur sí. Telefon fijo. Esun prome ta, kiko por hasi pa Hulanda konvensé Hulanda pa no warda dieseis aña pa tur karetera ta drecha? Mi tambe tin mi, mi interogashonnan allí. Number un. No a bin komprendé ku henter e akuerdo ku Jopie Abraham a firma na bintidos di aprel 2010, den kual un banda a bai di akuerdo pa baha loke nos ta yama vrije uitkering, dus duna ménos sèn pa na Boneiru, pero Komprometé, Hulanda komprometé pa e kita tur retraso di infrastruktura ku Boneiru a konosé fe tempu di Antias i despues di tempu di Antias, ku ta enserá retraso den mantenshon di kareteranan, retraso den mantenshon di edifisionan di gobièrnu, Bestuurscollege, Pasangra i otro edifisionan, skol, i retraso den nos wafnan, dus waf di Zuid, waf di Noord y otro wafnan cu ta encera infrastructura di nos pais. Manera gezaghebber a bin, a bin un halamento di cabuya di bay bin ta ken si, ken no, cua plan mester tracia of no. Hulanda a pone como condicion mester tin un plan bon si prome y mester tin cen pa mantene nan. Djey Clark Abraham den su gobierno a bay 2015 na na. Na Hulanda e a bai sinta te serka Kamp ku ta esun ku a firma ku ku e gobièrnu di Boneiru. E a bole rekti ratifiká, bole konfirmá ku e akuerdo di ta tei. A pone ora den loke nan ta yama un plan di mas aña. A bole bini halamente kabuya ta kon ta mantené. Mi ta kòrda ku Alexander Pechtold ta bisa tende no solamente duna sèn pa drecha kaminda, Pero mester pone un fondo tambe pa mantencion, pasobra si bo no mantene ta carga awa riba laman, pasobra un caretera cu por dura binti, binticinco aña ta kibra den dies aña etcetera ke men e no ta efectivo. Den e awor esey ta e laga bisa e Circo, e teater cu a wordo hunga. Al fin y al cabo awor tur hende ta comprende cu tin cen y mester tin cen pa drecha caretera, awor el a bira cu ta diesseis aña. Ayera casualmente cu bayendo cas mi ta conversando cu un hende ento e ta bisa mi, tende pakico diesseis aña? Dicon no bini cu mas compania? Bin na Boneiru pa hasi e trabou den ménos ku dieseis aña. Pakiko tin ku kada be ta proyekto di kuater aña, kuater aña, kuater aña, des kuater bia kuater aña, manera señor Van der Horst a splika aki den. Dikon bo por trese ta dos kompania awor ki tin na Boneiru, dikon bo trese tres, kuater kompania pa kaba e trabou aki? Paso si no bo ta drecha rondó e skol, pero manera Evert a bisa kaya Amsterdam a yena ku buraku. Bo ta drecha rondó di di waf. Kaya gobernador de bord ta buraku ku ku Dios ta pidi pordon. Mes komo ta ta e keshinan ku raton ta sali fe dje. Pues, anto esei ta unu ku ben ku nos mes por purba di bini ku mas mashin. Evert ta bisa laga ta mashin Hulanda mester bini. Por bin mashin di tur otro parti aki rondó djaki ta un aanbesteding bo tin ku hasi. I e otro ta loke Anthony Nicolaas a bisa. Pero esei ta eksigi kurashi si. Si una bes Tur hende, politiconan, a dicidi cu ta brasa Hulanda, cu ta mas den Hulanda, ke men cu a duna Hulanda tur poder gubernamental. Ta esey Anthony a splica akinan, cu e responsabilidad final di Boneiru ta na Hulanda. Loke Hulanda a usa tambe pa ku Statia, el a kita Statia su gobierno hal'e un banda, el a goberná, anke el a prueba ku e mes tampoko un por, so e tambe Statia despues un aña ainda no por haña un kaminda drechi, anto Statia ta mucho mas chikí ku nos. Pone e responsabilidat mas fuerte riba Hulanda. Hulanda dia ku el a tuma e islanan aki, mi ta kòrda señora Anke Bijleveld a bisa, nan ta bai pa bienestar dje pueblo. Nan ta bai pa wak ta ken tin mas poder, ku Boneiru ta outónomo si òf no, pero bienestar dje pueblo. Wèl, un kos ku ta bienestar di un pueblo ta su seguridat den bario, riba e kareteranan ku e ta kore, pa asina e e ta kore di un manera sigur. Pues esei ta eksigí sí ku nos komo Boneiru. Anto ora di kuminsá ku nos komo Boneiru mi ta kuminsá den e sala kaminda ku Clark a trese e reklamo antayera. E sala ku tin ku representá e pueblo aki no ta uní. Gezaghebber Abra Bolek konfirm'é ayer. E ta dividí entre oposishon i koalishon, pero tin divishon interno tambe. Anto si e sala ei ku ta representashon di pueblo no ta uní i huntu kuné nan buska aliado den komunidat, esta serka sektor privá ku ta e sektor di dunadónan di trabou i e sektor di e trahadónan pa nos tin un kara i si si pa mi parti wak e gruponan sosial otro tambe manera Unkobon, manera iglesianan di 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 nos isla tur. T'esei nan ta forma komunidat boneriano. Si nos no por traha un kara boneriano, un moketa boneriano i bisa Hulanda tende ta basta ke bai bin bai bin aki, nos tambe ta un pueblo komo hende, nos ta forma parti di un reino, nos tin un pasport ku ta mesun pasport ke esun ku ta biba na Zeeland, ku ta biba na Groningen, ta basta hunga ke e humildes di un pueblo boneriano, dun'é loke ta tok'é, dun'é loke ta derecho riba dje, esta di hiba un bida digno, tantu materialmente, entrada i salario, pero tambe spiritualmente i bienestar, su bario, su seguridat, su kamindanan ke ta kore riba dje, lusnan den kaya. Nos ta parse, i apesar nos ta biba den un reino di kual Hulanda ta wòrdu konsiderá e pais di sinku mas riku di mundu, ta parse ku nos ta Boneiru ta bibando den un un pais ku ainda ta den desaroyo di añanan 30. Anto esei no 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 ta bon. Polítikamente tampoko no ta korekto. Pero polítika mi ta komprondé ku nan Nan ta komprondé ku nan ke tin un bon relashon ku Hulanda. Bo no ta kibra ningun relashon ku Hulanda si bo buska pone riba mesa kla, saka e potrèt di e isla aki manera e ta i tras di e potrèt ei pará tur bo gremionan. Bisa te esaki nos ke awor pa Boneiru, sinta na mesa komo hende grandi i sòru pa esaki realisá. Mi ta spera ke. Evers, Mi ta spera ku bo a tuma tiki tempu pa splika bo mas amplio. Eigenlijk mi tin ku bisa bo si mester por. Oyente bo ta na liña. Danki pa warda. Nochi, un bon tardi. Bon tardi. Bo papia kla, un palabra kla. Un ta pa loko mi a duna bo e rekonosimentu. Pasobra ku ora bo ta papia, bo ta splika e pueblo aki na plaka chikí. Pero p'esun ku ke komprendé. Pero si ku nan tin rabia riba bo, ya, esai e korekto, nin problema en esai. Na promé lugar, nochi awor mi tabata den un un entrevista ku bo a tendé mi, mi kier a bisa meneer Pop, e disi seria Pop despensa ku mi a yam'é un mentiroso, pasobra ta bèrdat sí ku e karta a bai i ta bèrdat ku la evitá wòti e emerensiana, el a evit'é pa bin tene un entrevista kuné. Esei wòti a konfirmá. Palabra mentiroso den papia no e bèrdat. Sí, sí, korekto. Mi ta, pasobra la papia bèrdat. E karta a bai. I ami, ora mi ta robes, mi ta bisa, pasobra ora ku mi bisa. Lo kortes no kita lo valiente. Sí, korekto. Ma komand'é, t'esaki e programa ki ta bisa, ami ta siña, abo ta siña i huntu nos ta bai dilanti. Ba comprende? Sí, sí. Hasta ora mi ta tende bo ta papia anochi, e cos aki ta riba mi curason y e ta riba curason de pueblo aki tambe. Y si cu mi bisa un di e mandatarionan cu manera bo a caba bisa e mas den Hulanda, Mi ta bisa bo francamente, mi ta bisa tin cos cu a sosode cu ta bon. Mi no por bisa cu no ta tin cos, pero tin cosnan cu ta cruel. Tin cosnan cu ta malo nochi. No lubida riba e tres leynan, ni trece, mi ke trece nomber di nan den publicidad. Pregunta, bo tin pregunta? Si, e pregunta ta. Mi ke puntra e pueblo aki, bo a vota pa un gobierno, abo pueblo a pone gobierno na mando, dikon Prijs di e mandatarionan ki saka oposishon afó si. Dikon nan prijs di salarios ku tabata 5000 òf 6000 a bira 6000 dòler? Anto prijs di e pueblo si a keda mesun kos. Mi kier a pidi, awor esaki si mi no ta bai pidi despensa, mi ke pa un di e mandatarionan yama bisa dikon e pueblo ka pone bo na mando? Dikon bo no a hisa e salario Di e pueblo. Masha danki. E punto ta un punto bon pa investiga cu si berdad e salario di loke ta referi dje gezaghebber y diputadonan si e tabata tanto cen na florin ke el a bira tanto cen na dollar despues di dies dies. Nos tin cu haci un investigacion nan mester dun'e pasobra ta publico ta nan dje e ta para den presupuesto salario di diputadonan dus mi ta kere esey ta facil pa investiga y haya sa ta kiko ta. E eskoho di dòler ta un eskoho natural hasí, la mi ta sali for di e punto di bista di ekspertonan ku a mira un par di kos. Un di nan sigur ku mi ta sinti ku nan a hasi eskoho pa dòler ta ku bo tin mester di Banko Sentral. Ta nifiká meskos ku na Kòrsou bo tin problema ku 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 e florin versus e dòler, na Boneiru bo no tene mas pasobra ta tantu dòler ta drei na Boneiru te esei tin. Ora no tin mas no tin mas. No tin hende pa traha dòler akinan, druk dòler manda den nos komunidat. Mi ta mi ta kere ku esei ta un di e argumentonan pasobra mi ta tende na Kòrsou awor aki tambe ku tin e diskushon den Banko Sentral ku si mester bai over na dòlarisashon si òf nò. No, mal mal interpretá, mal ehekutá. Mal ehekutá. Sí. Pero ami, si ta pa mi, henter mundo ta bai na un solo moneda. Un solo moneda, sí. Bo sa ki fasilidat nos tin ora ki, ora ku nos ta kumpra un kos, no? Bo, n'e preis ku nan a bisa bo, bo sa kaba e ta, e ta mas karo òf ménos karo. Sí. Bo, pasobra barata no ta eksistí. No. E ta karo òf ménos karo. Sí. Ya, anto siendo ku antes ora bo ta pidi un kos pafó, bo tin ku bai, bo bo ta tende un prijs, pero bo tin hasi tur e kambio, wak kuantu e koe lo sali ku tur e kosnan. E ora ki bo sa ta dies dòler e kos aki ta, bo ta bai den e pakus akinan, bo ta mira akinan e ta kosta sinkuenta dòler, no, mi ta pidié na Merka pasobra E ta sali mi mas barato. Mi ta yendo 30 of 20. Na, si, e ta sali mi 20 of 25. No, mi ta kere esei ta un dje argumentonan sigur ku a wòrdu usá. E otro argumento por ta ku mester hasi e distinshon ku Antias no ta eksistí mas, pero esei mi ta kere ta mas un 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 ta bon kisas pa trese hendenan ku a para na kabes. Segun mi señor Evert Piar tabata un dje un dje hendenan hopi krusial den henter e e parti di dolarisashon aki. Pero mi ta mi ta kere ku esei ta un dje argumentonan. Mi no ta un hòmber ku tin konosementu riba asuntu monetario, pero mi e ta parse mi lógiko ku en todo kaso bo a kita un doló di kabes fe kaminda. E echo ku e preisnan no a kana pareu si ta pa einan si bo por bo por mustra dede riba bo aparato di gobièrnu ku sa ku ta bai bira dòler mester a traha e e un sistema kaminda i mi ta kòrda tambe tabata tin Den kuminsamentu dos preis riba e produkto. Preis ta florin, preis pa Dios ta pa yuda nos. Pero djena e koe a hawa, nos no sa mas kiko a pasa. Oyente bo ta na liña. Nochi, ta Eva Zaragoza atrobe. Tende ki, m'a yama bek no pa mi yama bo danki. Mi ta masha, masha, masha gradisido mes Ku e kontesta ku bo a duna, anto un ta pa ami, e kontesta ta pa pueblo di Boneiru. Mi ta spera, mi ta spera ku e pueblo ku ta skuchando aki i tur e hendenan ku ta skuchando, e politikonan tur ku ta sinta klabá na bos di Boneiru pa nan skucha. Anto mi ke bisa esaki aserka ya ku mi ta na telefòn ora aki. Diputado Nina den Heyer no ta bisti karson. Mi ta pidi pa via di e programa aki no. Ku Elvis Sinashu ku James Kroon ku nan por kita saya, bisti karson manera Nina pa nan enfrentá Hulanda ku loke ku e pueblo di Boneiru meresé. Anto ami ta yama pidi despensa pa nada, paso ta asina ki e derecho ku nos tin ta pa bo ekspresá manera bo kurason ta deseá. Masha masha danki, mi ta kontentu ku bo. Kontestanan, Anto ta duel mi ku mi tin ku boli bai buta e radio promé pa mi por tende kiko mi ta bo ta papia. Òf bo tin ku warda mi dos minuto atrobe? Bo, oke. Masha danki. E di ku e di ku mi pone radio atrobe, no? Ta ke telefòn mes e ta usa e radio, mi ta imaginá. Wak, tin tin un par di kos òf un par di kos masha fundamental den mi manera di pensa. Tur hende sa ku mi ta krítiko, tur hende sa ku lo mi no stòp di ta krítiko, mandatarionan tambe sa. E mandatarionan tin bon relashon ku mi tin bon relashon ku tur. Asta esun ku si si ku ku hopi hende a kere ku nos ta enemigu mortal, no. Relashon di hende mi ta keda mantené ku hende pasobra mi no ta laga politika krea enemistad den mi ku otro hende. Politika t'ei pa bo duna bo vishon kon abo ta mira bo bo pais, bo komunidat desaroyá i bo ta hasié ku e derecho inkebrantabel bo tin komo siudadano. Mi ta paga doi belasting. Den 42 aña biba riba e isla aki, ta hopi belasting m'a paga na e isla aki. M'a gana mi sèn di otro banda, m'a gana mi pan kada dia, pero esei meskos ku tur otro hende e ta duna mi e oportunidat i hopi bia e derecho i tin bia mi ta sinti asta komo deber di e konosementu ku mi por tin, e eksperensia ku mi tin pa kontribuí na e isla. Tin bia e kritika ta sali duru, pero mi ta purba ora ku mi ta trese mi kritika sin Hacié na un nivel personal. Dios caminda bo ta kibra e persona. Ta logico cu si mi papia di caretera ta malo cu mi ta referi na cu ta esun responsabel ta diputado James Kroon. Pasobra ta nifica si cu mi tin rabia riba James Kroon, ni cu mi tin rabia si mi ta atende riba economia, ta nifica cu mi tin rabia riba señor Elvis Ignacio. Al contrario, caminda cu mi por duna nan un man, pakico no? Caminda nan pidi duna un man, tambe mi ta duna. Tin hopi kos ta sosodé ku man drechi ta hasi ku man robes no ta mester sa. Pero ta bai p'e echo pa nan skucha e doló ku ta biba den pueblo. Enton bo a bisa hopi bia e doló ku ta biba den pueblo, e alivio pa un pueblo no ta sintá den proyekto ku wowo grandi. E ta sintá den kosnan chikitu. Chikitu. Gezaghebber ayer a splika kinan. E mes ta kore mira rama. Ta tapa tráfiko, ta krea trese tráfiko den peliger. Pues, i mas kos. Ke men, si bo ta, si bo ta tene bo bario limpi, si bo ta tene bo kareteranan limpi, ya esei kaba ta pone hende biba kontentu. Oyente, bo ta na liña. Bon tardi, kon ta bai nochi? Aki ta bo kolega Watty Merenciano. Watty. Bo a skucha Ibis Rose papia poko rati. Debe di outo skuchando e programa. Un komi ke bisa Ibis, si e ke pidi despensa, esei ta keda na dje. Pero ami, si mi no haña un karta, M'a puntra doño e radio, director di radio, ki bo ke di radio i nan ku ta Feliciano kel haña e karta, e no hañ'ele di señor Pop. Kon ami por pasa un kos si mi no hañ'ele? Awor e ta bisa e karta bai. Ibe a wak e karta? Señor Serous a wak e karta? No. No tòg? Ban serio si, bo ta keda manera ku ta ami ta un pompadó. Mi no ta pompadó, ruman. Mi no haña karta, mi no por pas'é. No. Ya, a ta simpel. Ta señor Pop a pidi pa bin djaluna den programa. Mi di kuné ku gusto bo tin mas di bin den programa. Korekto. Hombre, es mas, hasta m'a kuestion'é señor Pop. Mi di kuné esnan ku di kon awor ku nan a bisa nan no debe lanta bo nan respon federal si manera lanta fe soño. Si. Ba lanta fe soño ku mester mi haña un reunion general, mester baha nan pa pone un direktiva. No, si fuera bo no ta aktivo, duna koroto laga otro sigui. Ya. Bo ta komprende ki mi ke mendi? Definitivo. Si, no, ban serio, aki mester ser kos di ta dificil pa yama reunion general pa baha bosnan, pero bosnan ta activo ni un tempo. Ban serio si ke kos anochi. Un feliz weekend pa bo ruman, mi ta sigui scucha. Forsa. Bo. Mi ta kere kortico, mi ta kere si Ibi no ta ni bisa ku e boy Watty a papia robes, e ta bisa ke el a hala bek. Ke la yama pop mentiroso. Ah ok, bon, danki. Hoor? Bon, bon. Si. Ok. Si, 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 ta, si, e keda korigí, pasobra el a, el, el, pasobra a resultá ku e karta bai ku bo no hañ'é, si e ta hasié e mentiroso tampoko. Si, si ami no haña e karta, ta hasié mentiroso. Ta haña mi no hañ'é. I den e kas aki Watty no hañ'é. I nos a splika Watty dikon tambe posibel e no hañ'é. Dus, Ebert, biniendo bèk, E parti ku bo ta bisa ku e kende ku bisti karson, masha bon, ta un manera di ekspresá di nos hendenan. De fakto lo loke bo ke bisa, para na unu, para fuerte, para riba derechonan di bo nen. Anto si bo ta ekspres'é ku hende ku ta mester bisti karson en bes di saya, ta un forma di ekspresá di nos pa ilustrá ku hende mester ta fuerte den su sapato pará. Pues mi mi ta kere ku bo tampoko ta ofendé no hende, pero ami ta purba semper pa e e e diskushon Keda riba e nivel, ya tin biaha ta bisa bo e pueblo no ta komprondé bo, si de bes en kuando bo tin ku tira meimei loke e pueblo ta komprondé, pero mi ta kere ku nos e tur hende ta komprondé ki nos ta papiando. Oyente bo ta liña. Anochi bon tardi ku Carlos. Bon tardi. Bon anochi mi tabata kier a trese un punto dilanti. Babo radio tiki. Ok. E ta, e ta fluit. Loke ku Eber a kaba di bisa James Kroon ku Elvi Shinashu, mi a di akuerdo kuné den e sentido ku e bisa nan sin miedu loke ke tin bisa, pero e misa lag'é un tiki mas ku rèspèt si amé. Den e sentido, ami esei ta mi opinion. Ban bisa si e tabata face to face kuné, e por a bis'el e kos ei. Des ke mi di akuerdo ku Eve den manera ku e trese su punto dilanti sin miedu, bisa su kos kla, raspa, pero via telefon e otro kos ta partido no hay chèns hoy pa reakshoná. Hombre a keda parse manera hoy ku ta Eve tin saya bisti hoy. Comprende? Pero mi tin un otro punto aki nochi ku Belastingdienst a manda kobra mi Diferente bia kosnan ku mi tin pagá kaba, anto mi tin mi pruebanan ku tur mi kosnan ku mi tin pagá. Ami ta sa no ki dia ami por bisa nan tene ki bo manda kobra mi òf bo molestiando mi ku kosnan ku mi tin pagá kaba, anto en bes di ami paga bosnan, bosnan tin ku paga mi. Mester por bin un lei asina aki kaminda ku e empleado ku a trae nan nan keda hasi su trabou bon, ke manda kobra hende awel bisa awel di januari te december a kita doshen dòler p'e dje pa e a sòru di hasi su trabou pa e molestia mi òf molestia otro hendenan ku tin nan konan korekto na òrdu. So ami haña mi ku tin bia mi bisa e e ami ta un tiki slòdig òf hopi slòdig ami, pero mi mama si ku a tin mi kosnan Nan bay a hopi bon na tino anto e si tin su konan korekto anto nechi. Des ke men di sinta pa mi mama awor aki mi a yami tin ku bolbe paga kosnan ku mi tin paga kaba. E kos ei a hopi ferfelu pa ami tin bia. Papi di Brazil prome ku bo ta skucha radio? Si. Si. E fenomeno ei m'a papia ku den prome m'a bai vakansi pasobra mi mes a eksperensi'é sintá den belastingkantoor dos tres hende ku a bini bisa ta di tres bia nan ta bini p'e mesun montante. M'a purba di haña hende di belasting pa splika pasobra aparentemente ta tin un kos a drenta den e sistema ku ta robes e ta e ta bole saka ku bo debe anto kada bia bo tin ku bole bai ku bo papel pa e mustra si pero bo a paga esaki kaba. Dus e loke bo a bisa no ta nobo e ta sosediendo. Awor Belastingdienst mi ta haña ku nan parti di relashon públiko masha dia mester a sali i splika ta kiko unda e problema ta. Sí, sí, sí. Na na Aruba, na Hulanda bèrdat nos tur sa ku e mesun sistema a pasa hinka hopi hende den problema te el a kosta kabes polítiko anto di e sekretario di estado pa bai. By the way, esei tambe ta un dje puntonan ku ta tin den diskushon e siman aki ku Alipio Gulo. Un diputado si e mes no haci un cos nunca ta carga falta. Pero un diputado den tur cos cu sosode cu e ta e ta e ta e ta ta su servicionan e ta keda responsabel p'e. Anto responsabel ta enteramente otro for di culpabel. Entonces e ta bay cera p'e pero politicamente tin consecuencia p'e. Esey ta e diferencia entre ora cu un hende ta critica cu un caya ta malo, si, t'e diputado ta responsabel, un t'e ambtenaar. E ambtenaar si e no haci su trabou, e ta pone e e diputado atrobe den problema pasobra e ta pone cu e diputado ta wordo yama pa responsabilisa dicon e caya ta kibra. Oyente bo ta na liña. Nochi bon tardi, bon aña. Bon tardi, bon tardi. Tene ki, wak, pa mi bisa bo un kono, pa mi, mi sa ku mi por bisa ku e gezaghebber mi a pon pa dono, ma e gezaghebber mi a yega i bisa mi ku mi mira tronka mi, e di ku mi pasa traha un afsprak ku nan pa mi fes bòt. Bon, a kamin ku mi a buska stadionnan ki tur pa kuida ma deputadonan a baña Giovanni, ma unda nada, ma ne Abel bisa awoy, mi ta tin tèste e bòt skibí na dies dies dies, un hòmber tin ku kita sèrvis herson, ma esei no ta importante. Tene ki nochi mi a hasi afsprak ku tur kop pa sega schrijver, buska afsprak. Daga dam di un dia nan di ku mi pasa sekretario ku kome pasa tambe, ma mi konosé sekretario, so schrijver puntra mi ku mi konosé sekretario, ma mi konosé hende so mi sa bai lugar nai. Bo komprendé? Anto ta kon no por serio sin ei. Mi a yega einan nan despues mi a haña schrijver di a kaya, mi a haña schrijver un dia mi a don André, so mi a bisa a la largo ta kon e kon a bai asina aki. Anto e prijs di salario no pasa cu e salario mes. So tur e con tur lugar si a hisa prijs 2020 aki. Si. Pa como anto salario si na subi. Bañao tin e pleita cu hende traba den camin ta yen coche a pasa na Bonaire bida conto un bu na gani bai p'e lugar. No comprende. Pa comprende mi si o si no ta otro coche a haci ori ey. Ja. Pasa un felis tardi. Danki. E ku e salaris tambe mi ke mi ke purba purba splike pasobra mi ta bay tuma parti mi ta basta kritiko den esei. E gobièrnu su poder. riba salario ta te na stipula salario minimo. En tin otro poder. Sobrá ta e doño, dunadó di trabou, tin ku drech'é ku ke trahadó òf si tin un sindikato, e sindikatonan mester bringa p'e. Pero ta bèrdat sí ku e suèldu mínimo ku nos tin ta hopi abou. E ta por lo ménos 40% mas abou di loke e rapòrtnan a indiká ku un hende mester p'e biba normal fin di luna. Oyente bo ta na liña. Anochi, despensa ku mi ta bolbe drenta den bo programa, pasobra ami ta kere duna otro tiene chansi, pero mi haña komo tres yamada ku nan ta bisa mi pa mi puntra e mandatarionan, foral e deputado di salú. E ta esaki. Nochi awor aki Ruba tin un problema. Pero locual cu ta pasa cu e hende ke bay Ruba cerca e dokter Laclay pa e dokter Laclay yuda nan evita pa nan mester bay te Hulanda of bay te Colombia caminda cu e gobierno di Bonaire ke of ZVK no tin confiansa mucho den Colombia. Awor tende nochi ami ke puntra. Ami ta puntra, tin un pashènt ku ta bisa mi e mes ke paga su sènnan, e ke bai riba e artíkulo 10.4. Korekto? Pasobra e ta malu. Boneiru a konstatá. Mi ta papia kuenti tira pará ni di hasi ningun sort di weganan ku a pasa na Colombia nan. Pero e ke bai Aruba p'e be operá pa su salú, ta hende e ta, pa su salú. Awor nan ta puntra dikon pa motibu tin un problema na Aruba e dòkter ta manda bisa ku e ta dispuesto di risibiende pa yuda hende, pero nan ta bisa ni maske ku bo mes paga bo sèn anto bo lo bin kobr'é, bo nan no ta para responsabel pa bo, anto bo tin ku keda ku e doló ei. Mi ke tene un kom, mi ke pa e mi ke pa e deputado di salubridad pe sali papia, papia splika dikon. E por contesta bo. No pidié mes, e por contesta bo, se no tin autoridad pa contesta bo. Ya, masha danki. Mi ta bay purba contesta. Mi tampoco tin autoridad pa contesta bo, mi ta spera cu ZVK en todo caso y Maria Daal cu ta esun cu ta manda hende afo por pidi of mi por mi ta pidi nan fecha awor cu nos por tuma contacto pa nan tene un programa riba esey pasobra berdad tin un problema. Loke ami a scucha director medico di Maria Dal papia el a splica cu tin un crisis na Aruba. Aruba su hospital a wordo di hack. Esei a pone ku tur nan sistema a basha bou. Bo no por yama ni telefòn pa bo papia ku hospital di Aruba. Esei a pone ku inspekshon di Aruba a duna di konosé ku no ta responsabel pa pashèntnan bini na Aruba. Esei a pone ku e minister, Ministerio di Salubridat Públiko, p'esei mi ta bisa ku e diputado no tin outoridat, e Ministerio di Asuntunan di Salubridat riba Konseho di Inspekshon di Salubridat di Boneiru, Saba i Statia a tuma e desishon ku e pashèntnan ku tabata tin na Aruba, Nan a percura cu es cu tabata na Aruba den hospital caba. Nan a percura pa apunta un hende cu ta pasa cerca nan mesora pa wak con nan situacion ta. E otro pashentnan cu tabata na Aruba pa drenta hospital, nan a bisa no ta laga nan drenta hospital. Y esunnan na Boneiru, Saba y Statia, pero mi ta papia di Boneiru ratu, cu tabata para cla pa bay Aruba, Tambe a ser bisá ku nan no por bai Aruba mas, no ta responsabel pa manda nan Aruba. Banda di esei, Maria Daal a pone avionnan disponibel, ambulance flightsnan di Colombia, hasta nos a komprendé hasta for di Merka, pone standby. ku si mester a saka e pashèntnan ku tabata den hospital na Aruba i e pashèntnan na Aruba ku no a drenta hospital ainda pa trese nan inmediatamente bèk Boneiru i buska un otro solushon. E solushon ku nan tin atrobe ta loke m'a tende e deklarashon di e direktor médiko ta ku e alternativa na e momentunan aki te ora ku habri Aruba bèk ta sea Hulanda òf Colombia. Anto tanten kualke dòkter di di Ruba, kualke hospital di Ruba manda bisa nos ta kla, esei no ta sufisiente pasobra ta esun ku a pone e prohibishon e mester lòs bèk i kita e prohibishon. Den e kas aki Inspekshon di Salubridat Públiko, Maria Daal i ZVK. Awor e artíkulo dies punto kuater. ZVK tin akuerdo ku sierto hospitalnan. Ta tin ku Kòrsou, ta tin ku Ruba, ta tin ku Hulanda i ta tin ku Colombia. Si dado kaso tin un hospital ku ta muchu mas mihó ku esun di Colombia òf whatever, ku esun di Kòrsou, ku esun di Hulanda, ku nan tur huntu, si ZVK no tin akuerdo kuné, Bo por bai den vakansi por ehempel, bo por bai, anto nan lo disidí ora ei ku si bèrdat bo a bai e gastunan ku bo a hasi nan lo paga bo bèk na e altura, e nivel ku nan lo a paga bo si bo a wòrdu tratá na Boneiru. Pero ZVK, segun ami atrobe, pero nan tin ku respondé esei, no ta bai paga bo si bo disidí riba bo mes bai den un hospital ku nan a bisa bo no bai, si e hospital tin problema. Anto e problema na Aruba e biaha aki ta hack. Nan a daña e sistema. Pero tin, por ta tin otro problema, tin problema di bacterie, cu ta un cos masha conoci den hospital. Awor si abo decidi bay tog, anto bacterie coe bo, asi a daña tur e trabao cu bo mester haci, esey por pone ora, ken bo ta pone responsable ora? Pues, tur hende cu tin cen, ta kere ku nan mester bai Aruba, por bai Aruba, no hende por stòp nan. E úniko kos ku ZVK no ta duna outorisashon pa bo hasi uso di artíkulo dies punto kuater. Te ei mi por laga e diskushon, e mi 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 kontesta, pero lo mi bai buska pa otro siman mi haña ZVK i ojalá mi por haña dòkter Maria Frans, José Maria Frans tambe pa bin splika e pida ei di nan parti e manera e kos ta. Pero ami no por duna mas, pasobra mi no tin outoridat pa dun'é, i diputado tampoko no tin outoridat pa duna bo ningun nada riba esei. Oyente bo ta na liña. Nochi, bon tardi. Bon tardi. Un pregunta asina no, e vogeleilandjenan ku nan a traha na Kai Amsterdam i no, te pueblo di Boneiru mes tin kumpra e paranan bo ta den òf sa kon? Bo ta hasi un mi ta mi ta mi ta aprecia e pregunta. Ami mi no sa si e ta wende stinda pa mi tin ku puntra. M'a komprondé ku e islanan ku nan a traha einan ta pa atraé pa paranan bin biba einan bèk. Aparentemente si e Boy Antoine lo ta unu ku lo kisas por kontestá ku antes para tabata biba normalmente den Saliña Vleit ei. Pues e úniko kos ku ami sa ku mi mi sinti lógiko ku ta duna mi ku nan a trae aparentemente pa e paranan bai traha nèshi ariba. Pero mi loke mi buska wende Stinapa pa duna un splikashon ami pa mi duna ko'i loko duna kontesta ku no ta na su lugá. Ta e úniko ku ami por maginá mi. Pero e ora ei tambe e parti di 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 Ibi mi ta spera ku te kaminda ku ami por a ta sinti ku mi por a duna basá riba informashonnan ku mi tin, mi a dun'é, sobrá mi ta bai buska ZVK i bari. Ibi tin rason, e pashènt ta keda importante, pero di otro banda e e hendenan ku ta duna kuido Tambe tin un responsabilidat muchu mas grandi ainda pa salbaguardiá ku e pashènt su salú, e pashènt den tur forma tambe ta salbaguardiá. Bo bo por bisa si ta pashènt i e dòkter a yama bisa bin numa, pero si esun ku a pone e prohibishon no kita e prohibishon ei, Un por. Bes komo nos bisa ku un un kas a pega kandela, nan a pone un prohibishon pa bo drent'é, anto doño e kas bisa, sí, pero m'a ruim òp kabe den, bo por bini, bo por bo por disidí drenta, pero si e kas basha matá bo e ora ei, bo por kulpa e outoridat ku a bisa no drenta e kas. E outoridat tambe tin un responsabilidat pa bisa bo no drenta e kas, si e kas ta bouval. Pues esei tambe ta un parti, e ta e ta mi ta komprendibel, mi ta komprendé doló dje pashènt, e ke wòrdu yuda mas lia posibel, ta p'esei mi ta kere tambe ku e pashènt ei, kualkier ke ta, ta bon pa bai. bèk serka su spesialista i puntra spesialista ki urgensia su kaso ta. Si su kaso ta un kaso ku no por warda te ora Aruba habri bèk, e ora ei e alternativa ta ku e tin ku bai sea Colombia òf Hulanda. Si bin kuestion ku e no ta konfia ni Hulanda ni Colombia, Shonnan e ora si palabra kaba pa mi pasobra ami tin otro ami tin otro alternativa e ora. Si su su konfiansa ta den Aruba ku mi ta komprondé e ora ta e tin ku warda te ora Aruba habri. Nos tin oyente mas na liña? Oyente mas na liña. Nachi, Dal bai. ta Eber Zaragoza atrobe. Dal bai. Danki p'e spasio. Si, no, e mucha homber ku a yama mi, mi ntende su nomber, esun ku a No, bin mi ta defendé, bisa su nomber. Esun di el a bin para. defendé, el, no, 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 esun ku a bin bisa ku e kier sa ku ta ami tin saya bistí pasobra ku ta personal mester bisa hendenan, pero tin un programa públiko, mi ta kere ta e mucha homber ei un tin saya, esei tin shimí bistí, paso un programa públiko, anto e diputadonan tambe por yama kontestá, ke men di Ta publico mi a bis'é, un di cuenti personal, si no un tin mester di e programa aki, tur hende bay para na Bestuurscollege o na Eilandstraat pa warda nan pa bisa nan, tampoco no ta bay toch? Ke men di e compay ka yama bisa mi cu ta mi tin saya bisti, e tin shimi bisti, ami tin carson bisti, anto mi tin fa, mi tin carson bisti mara cu cabuya. Anto ora mi cera mi no por tende ki bo ta bisa pasobra bo mesa ta ke telefon, ke men di mi ta warda un minuut awoki. Bon, e na modo di papia Eber ta bisa su kos. Esei tambe ta interesante den un programa. Eber ta bisa su kos, hay un reakshon, Eber kontra reakshon pa nos e ta e diskushon. En todo kaso riba e pide ei ta kla. Pasobra e tin sentido un biaha mas un diskushon asina ei si e keda perdurá nos no ta siña nada efe dje, ni esunnan ka trese tampoko no ta siña nada efe dje. Mi ta kere ku el a wòrdu bisá, tur dos a duna haña chèns di papia di nan, Eber ta haña chèns di reakshoná bèk i k'esei p'e pidi sigur e ta será. Dus nos ta bai diskutí mas ken tin saya bistí, ken tin laga tin saya bistí, pasobra tin un sentido pa diskutí den e direkshon ei. Mi ta bay ser'é ku esaki ta lo siguiente, Bosan por a tende mi a puntra gezaghebber ayera kon prepará, kon alerta nos ta pa eventual un desaster, kalamidat di naturalesa i den kual mi a referí mas espesífiko na un tsunami. E motibu ta ku e dianan aki i ayera trobe a sali un alerta atrobe, mi no a mira nuende kontradisié riba medionan sosial. Ku e posibilidat di un mega teremoto, dus un teremoto grandi, ta eksistente den loke nan ta yama Puerto Rico Trog. Puerto Rico, nort di Puerto Rico tin e profundidat di mas grandi ku tin den Atlantiko, Oseano Atlantiko. Anto nos subsuela ta konsistí di diferente plachi. Plachi Caribe, plachi Norte America, plachi di Venezuela, plachi di nos aki banda. Anto e cos ta cu mundo su movecionnan tambe ta nan tambe ta ta move. E e e punto grandi di un mega terremoto ta no ta ora cu nan ta move, pero ta ora cu uno cay febey dje otro. Anto ora bo ta haña cu un shock Grandi, kisas seis, shete riba eskala Richter, anto esei por okashoná e tsunamis, e por okashoná e ola grandi. Anto den e e kos ku mi a wòrdu a a wòrdu mandá pa mi antayera dor di un amigu di mi, el a mustra mi un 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 investigashon sientífiko visual ta bisa ku e tsunaminan ku nan a yega di a pasa mi keda djes nuebe dies rondó di Puerto Rico esun ku por pasa ora aki si e kos e dos plachinan e kai febe otro no schuif so riba otro pero ègt kai dròp por okashoná ola di tal magnitut ku e ta krusa henter oseano yega te Europa nort di Europa esei ta nifiká dis magina bo Ki forsa e ta okashoná na e forsa di ola? Anto, ta un echo, nos di mester gaña otro. Nunka orkan no a dal nos duro akinan, pero ora sikiera nos tin un resak chikitu, nos ta mira kuantu daño por hasi na nos kostanan sùit. Sigur sùit. Nort mi no sa kiko mi por papia di esei. Sùit sigur. Pues si bo tin un problema di un tsunami, nos mester tòg tin alerta ta unda ta e kamindanan ku nos mester bai Komo siudadano pa bai skapa nos kurpa. Natural ta kaminda mas haltu, des un seru bo tin ku buska, pero mester indiká kua ta e zonanan tambe di peliger. Zonanan ku ta mas vulnerabel. M'a bisa gezag era Kòrsou tin un mapa ku bo ta mir'é kla riba dje na koló. Mi ta kòrda tempu ku señora Molina tabata tin a remplasá mi, el a trese na vários okashon e preokupashon ei dilanti, el a yama asta, si mi ta kòrda, nan a yama Servisio Meteorológiko p'esei pa splika. Pues mi ta kere ku nos mester ta alerta. Tempu Dios a spar nos generashon. Mi ta papia di generashon ku a nase despues Segunda Guera Mundial. Nos no a mira kosnan horibel di guera. Nos no a eksperensiá kosnan horibel di desaster na naturalesa. Pero no kere ku nan a kaba. Nan t'ei pasobra e mundu, e planeta ta den moveshon, tur kos ta den moveshon i e tipo di kosnan aki ta kada nan tin un sekuensia, kada tantu aña, kada dékada nan ta bini bèk. Shownan, e menes di guera atrobe t'ei, nos tur ta mir'é, pues shownan. Ta dis nos hacié, no pa ta siembra panico, busca bo bo lectura, lesa bo tambe y pone bo mes na altura di esakinan. No keda bobo, no keda ignorante, no keda biba den scuridad, busca luz. Pasa un feliz siman, pasa un feliz weekend, djaluna nos ta bek cu otro programa, edicion Tras di Noticia. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Bos di Boneiru. Rijeprijs di bek etapanan di Oro di Amstel, patrosiná pa Toyota, Funmiles i Wimco. Mm, ta kua outo mi ke kumpra? Na mi pensa. Mm, mi sa kaba. Un outo na un bon prijs, ku style i ku e diseño moderno i trendy ku tur teknologia di mas avansá. Keyless entry, immobilizer, button start, auto temp control, sea e model LX, Of AX, auto nechi, luhoso y cu style anto na un bon prijs. Esaki ta e Kia Cerato di aña binti binti. Core cu di bo fo'i awo. Cicilia Motors Kaya Industria shete, telefon shete djeshete, 55 05. Bos di Boneiru 94.7 FM ku gran honor i plaser ta presentá e programa di Karnaval, Karnavalititis, di djaluna pa djabièrnè, kuator pa sinku or djatardi. Presentá p'e tata di informashon di Karnaval, DJ Zamir Ayubi. Aki bo mester ta, kaminda tur kos a kuminsá, e frekuensha di Karnaval!